Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Augustine Kramsa tongsekot pen pherangke amei kangni nangkok alamthe MLA Bidya Sing Engleng pen kamno alamki keklang animsopi pen neliphan ta lamthe nangkarbokpon kedokok ajok lamklar kachipipo. Chiti niphai 16 ningkan 2025 arni Augustine Kramsa non malom social media along hur kechodut MLA Bidya Sing Engleng pen inut animsopi sailangno video viral det pen aphuthak laso alamki keklang animsopi nelimen ke-enpon kedokok ajoksi puthot Karbi Anglong solangdo arat aphan peklardak pen lamklar chipiponlo. Alangli neliphan nongno nangkejo pen nelimen enpondet aphuthaksi rat aphan peklardak pen lamthe chethanponlo. Neli Augustine Kramsa ke MLA Bidya Sing Engleng lapen inut animsopi neliphan akoi nangkipi mate nelimen ke-enpondet aphuthak ke nelihin pen ke ladak thangnat ta kacherapdun ave. Lapen neli a-osopi aphan ta hako lapen nonpu anta kachini kachethek ave. Lasi nelimen katarampondet aphuthak pinremlo. Lapen neli chinine pusi pherangke athengno pen lamklar mate lamvoi chipipon-iklo. Tangte Augustine Kramsa pen lamklar mate lamvoi kipipon alamthe rat atum arjupon sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Tongsekot pen neli pherangke atum aphan chophai nangkok athe ke non het jong la social media along nelimen keklang do, laso aphuthaksi neli Karbi Anglong arat aphan neli kapachini kangtung do, laso apotsi neli pherangke abitung aphan dak neli boha along nanglitum aphan chophapon. Pi apotsi phai nangkok ma pu athe ke non het jong social media along keklang inut animsopi nelimen ke-en labang ke chokchepik hangyang lo. Athema neli ke alangli pen kachechini ta ave. Lapen neli alangli pen kachi-contact long ta ave. Komat amen sopi lone, komat arloso lone, okorjang lone, sarpimar lone. Labang ke neliphan nongno nangjo abang ke, labang ke neli ning oipik hangyang lo. Lasi alangli kopi pisi choklem ma lake neli chinidunde. Lapen alangli akan anu kaprek kaprek abang ke koitha koipu labang ke klemkledet si keme. Alangtum banghini kopi tong keklem ne, alangtum banghini kopi tong kechingki ne, labang ke alanglitum si chinilo. Ladak abang ke neli thang kacherapdun ave, lapen neli kachinidun ave. Lasi neli tongsekot pen kevang-ik nangkok athe ke lalo, Karbi Anglong arat atum nanglitum manghu-ikri, lapen manghudet na pusi neli vang-iklo. Pi apot ma pulote penang an Facebook along puno, social media along puno nelimen endong do, lasi laso aphuthaksi neli nanglitum aphan Karbi Anglong arat aphan pachini. Lamthe si. Athema neli chak ta chinidunde. Lasi lason abang ke nangjongpon thap nangne lapen akaprek kaprek aphan ta jong nangne, alang kesung kepo ahutsi anu kaprek kaprek abang ke jongpon thapji pu abang ke, labang ke rat atum ingsaidetji lapen Arnam ta ingsaidetji pusi neli ahin pen pachinidam. Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen non malom social media along video viral aphuthak pherangke amei kangni. Sonsi Chiti achiklo niphai 16 arni adap apor malom Karbi Anglong District Press Club asai hem along Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen pherangke amei kangni alamthe lake kedamtang MLA Bidya Sing Engleng alangli meklangno kachoklem pu pen akoi keklang aphuthak tongsekot Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen pherangke amei kangni pon perek apot lake akrok alamthe kachinidakji aphansi bangso press meet amei padopon derchetlo. Lapen social media along keme alam ke chethangthe lapen cheshare vangve bonta kaheno ahormu nangklanglote social media along ta chethang-oji lapen cheshare abang do-o. Lason ke klem nangne pusi Karbi Anglong Women Justice Forum President pen ningjepo. Tangte Karbi Anglong Women Justice Forum abitung atum pen kaningje alamthe le arjupon ik sinang. Diphu pen nangkelo birta, Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Lasi neli kadokave aphan chiningri, arloso statement itum kenangsot. Arloso statement jongsi longlo pulote ladak kadokave ta chini phrong po, komatsi kechok, komatsi kechokche ma. Arloso aphansi chokche pulote arloso aphan rat thurpak itum sai nang. Apinso si chokche pulote apinso aphan ta itum rat thur. Apinso chokche ke la non video te ko chinilo he. Ta aning hangsi choklem ma, komat anisi ke kethon dam ma, halaso alam itum matha dam nangji. Lapen kosonsi laso arloso la video chituli longkoklo. A video chituli le kosonte arloso statement mesen tahai. Non ke a video chituli loge loge pute la film. Lake ba aning hang, lake tangka chohang nangji aphan. Komane komane itum nangthanlo. Laso video ke amethang si chituli pulo, alangli 1 lakh pasi chojor pu alam ta do. Ta nelitum lahai alam bisas ingtungte lang, lake aphrai alam mati di. 1 lakh pasi alangli komane aphan video chojordetlo. Laso 1 lakh video chojor pensi hala kenamdun abang si pa-viral lo. La kenam ke-endun kenamdun atum si anu kaprek lang ko angbong middleman dolo. Middle girl do tahai po, ni middle woman do tahai po. Di. Lasi ilitum labangso case abang ke arleng kethe pu aphan nelitum kejong rurin pu nai aphan kali. MLA ke methang kechokche apot ke lake rat aphansi chepaklang daklo, lake choklo. Hala anta kafi lo lake. Lapen arloso amethang a-character loose pu ke amethang masi lake video si che-confess lo. Neke inut characterless arloso, neke bajari arloso, neke rendi pi pu ke alang video, kat alang choklem bom ahut pen video katili pusi lake klangdaklo. Itum charju si joklo. Charju joklo lake. Lalo pulote non itum ke media atum aphanta penang an comment do, media atum, Karbi atum media atum people of media pi hai hedet. Media atum ke genuine news kipi on atum a-case abuilo. Nelitum si chinilo. Ahok ahok a-news nangpipipo, latum aphan FIR pidet. Laso nangselo si pini penap ke media atum ta chere nangkoklo. Latum ta rule and regulation do ke. Media polling le ajat a-news pidun ra ila kali. Laso apotsi media atum ta pini arni da rat atum kipu. Media atum aphan ta pu le ave. Latum ta ba methang protocol si maintain lo. Apor te bang ajat a-news ta pipo. Media atum pipidet pule pa latum ta tangka choyang chonglo pu. Are, pirthe along tangka pen lok le monit atum kam klem kali. Komane komane keklem chokchedet apotsi keklem ke atum ta nong dodun rapet ti. Ta labang itum public atum hedi, la matha nangne lapen lason, pilo, misbehave dun nangne. Jate keklem atum si chinilo ko-an ma keduk kesung ke di. Nelitum aphan konson ne nangchini atum si ke-onglo, nangchinine atum abang ke nangjongpo nangpupo. Itum ning oi-e, joklo nangpunon nangjonglo nangkipu nang le dinglo mati di. Tame apor lo pute itum chinipo, non labangso video langno tame. MLA kehai pen non, halaso advisor arloso pen non. Apor lo te komatsi chok chokche itum rat si chiniji. Hala along abang itum inghongdun nang. Non nelitum akam ke, laso case aputhak kopi koson. Hala abang kangkrung kangsai masi itum inghong nangpo. Lapen nelitum dak do ning koi angbong si nelitum pilo. Laso angbong si mane clarify kachipiji aphan. Lasi nelitum ke ahok nangtum ate platform si nangchethan nangji. Dak chukang TV chuke soi pu alam ta ave nelitum ke. Lapen laso angdeng ali non laso angdeng abang ke chukang tip chukang soi kosonte hala video pa-viral relo si nelitum tip long aphrang ne kolo. Non ke video ke tangklo pi ke nelitum pi kam lo kan tip lang ke. Lasi achukang tip ta la photo viral helo achukang tip lo, achukiki ta la photo viral helo achukang tip lo. Te rat atum ning pasamo lasi pini abang ke nelitum puji abang ke. Laso a-photo a-video ke share abang ke, lake komane MLA kali komane arloso aphan pu kalilo lake. Itum puve kimi aphan matha ra. Itum puve kimi aphan matha ra laso video abang ke, ke share, ke upload pon anta itum pave pon en na. Konat ma kachingsai nangji adim hala chingsai ave na. Kechokche abang pu abang pi aphan itum ne ave na. Seta la video, kisuman a-video ke non ma langno dak khangja. Internet along ta itum chethan na, internet along ta non ke itum kelangno a-video ke sob ban. Itum isi arta chipipe dak langno non ke. Ante itum ke lake, itum ke itum a-platform mati. Social media itum a-platform. People itum laso apot ban lo ke badet ke. Itum pilongdet, viral longdet ke. Lasi mo in future ta itum laso case ta kedia ta itum kesung pholok tahai. Athema digital ahormu komat itum non ko pheda ta pholok tahai. Hokok ahut ke itum kachira aphan sungtungji. Lasi lake anuttin ta itum arpu che-en nang, laso bangso bang pavir nang. Komane MLA aphan ta kebosai puli, komane arloso aphan ta kebosai puli, komane alam kadu pen kali de anta, nelitum alam alutu pu alam kali. Nelitum ke nanglitum aphan request, ove kimi aphan matha sena. Non ke mahang thek pen ta phone. Non ke enjoy te laso apot, enjoy te laso video therak meme. Netum api apo atum aphone ta hedi osomar atum ta en da titi. Passport anuttin mane itum chelok thekthe. Lasi choningri abang ke, lahai video, photo abang ke itum pavir nang, kangsai nangji konat ma itum kechokche atum aphan ingsai vet nang, labang nanglitum aphan ta nelitum sitame nangchethanlo, lapen ilitum hala Mohedong, neli kipudam hala angbong komunit atum di, angbong komunit atum abang ta, nanglitum jongsi laso alam abang ke ahok pulote, kechotangdet anam along abang ke nanglitum son abang ke anu kaprek aphan klemri. Anu kaprek aphan klemri. Athe therak ingtungte pu ajoine si nanglitum aphan anam nangpi-etlo. Laso anam nangkepi ateng pen nanglitum angbong alam chak abang anu abang chepitha. Arleng the pu aphan chot kali, arlengso aphan nanglitum aphan chepitu. Lapen pini laso channel pen nelitum puji abang ke. Non ason son MLA kehai ason son anu kaprek a-officer, anu kaprek arleng the atum ta kachomatha ave atum do pote nanglitum ingtonlo. Non ke kachesong abang, adet kachesong ta, non ke phone o thek krai ko social media adin ko lo kethek adet akai pen aklo ko. Bang adim kachesong ta non ke thekdun pen charlidun pen non ke dak Karbi Anglong ta chesonglo titi dukoklo. Lasi lahai langmethang aman aphan chepacherakhiji, lahai kesung pen joi pulote non keklang klelang, keklang tang along pen nanglitum nangmujum prak la hedi, labangso asai lason asai langno kachomatha abang nanglitum ington. Athe dopik lang nelitum along nangkelele, ta pini arni nelitum pi apotlo lahai bahai de. Social media pi apot nelitum bahai ra pipe, social media along pi apot nelitum ningje he de ti. Nanglitum ta isi angdeng alongsi do. Nanglitum ta arleng, nanglitum ta Karbi. Laso apotsi kachingvai, ye adim chingvai nang, pusi nelitum chingvaipo, hadak pusi nelitum kadokave ta cheperere, leng leng. Social media pen nelitum cheperere ke. Social media pen nelitum chingsai se ke. Nelitum kachingsai nangji adim do. Rong asar along, rong asar along adim dam dampo. Sorkari gaonbura along dam dampo. Customary court dam dampo, judicial court nelitum dam dampo. Lasonsi nelitum chingsai dunpo. Nelitum methang asong pen nelitum lahai ke. Nelitum risk en-e. Hoi nelitum uloi non ar pen nelitum enji. Lasi nanglitum non kedotang ta, kachomatha bom atum ta ington non, laso asai langno abang ke. Lapen arlosomar atum aphan hek koi puji, arlosomar atum abang la, tangka kejoi kedun thap kedun phru labang, lahai pen hedi abang hem arit kepri, lahai pen abang ke nang ington non arlo atum. Nangtum ko-ansi lahai pen asai nangtum chepareng det. Nangtum ko-ansi lason pen keklem pen nangtum na kechodet. Nangmethang aphan chematha lo nangne, society aphan chematha tha, nangpei nangpo aphan chematha tha, khei longri aphan chematha tha. Non pini laso arloso ta kacheplang theklonglo po. Kacheplang komatne Teronpi tahai, komatne Englengpi, komatne Timungpi, komatne Ripi Terangpi tahai. Ta arloso mati la, ta Karbi bola. Alang kacheplang alongsi kadokave arlo atum ta therak dun melo. Lason athak si MLA kehai dan thakthak lo. Alangli inut political representative thedung abang. Alangli laso asai alangli inut kachomatha pensi alangli a party pen non, aja pen non ta alangli katherak nang, kadokave dokok lo. Lalo pulote nanglitum kachomatha aphan chelar non, nelitum abang ke. Lason aghotona, lason akesung, lason ot langno, alam ki abang ke, pini pen abang lason theklongle jok ko nangpo. Damtang itum abang hasi nep bom mati, non methang ko chenep longre. Ke kacharli pen nangpo lo, charli dundet po lo. Laso kacharli abang pavedet nangji pusi itum ka-viral, photo langno video ka-viral abang itum bon na. Komatne like comment long nangji aphan kali. Komatne Facebook pen poisa long nangji aphan komat thari. Lahai kaheno pen kakomai, lahai kaheno pen a-like comment kelong ke lake. Bang aphan kali methang akhei si video, methang a-life si kachepaborbad lake. Lasi nelitum ahin pen ke lasi pulo. Nelitum DC aphan sami panongsi isi alo pilo, mane laso a-case abang proper investigation nangji. Proper investigation nangji pulote arloso chokche ma, pinso si chokche ma, mate latum aini kechoklem chokche longlo, komatne dolang ma, halaso abang chini nangji, halaso itum jong dak thekpo. Ta pini penap ke ma jok ahong kothon le press meet do ta itum jong dak thekthedet. Ema arloso aphansi itum longle, arloso statement itum longle lang. A-video lang aphansi itum angbong chethan sai dolang, chiri sai dolang, methang angbong chethan sai dolang. Neli Supreme Court kali, High Court kali, Judicial Court kali, ukil kali. Neli majong jakang sai si dak thekthe. Sa pini arni abang ke, neli men tokdak tokdak, itum organization tokdak tokdak si rat atum ke kipi. Laso pidet kole neli ning oi kali kipu kali he. Chok lo pinon, itum thanglam ave. Labangke sitame lason kali, itum kopima keklem nangji, kopi angdengsi pale nangma hala si rat ketum nangji. Lapen lahai alam kelang abangke komane komane ko political party interest elo nangji hala kali lake. Lake political party pupu atum le jat a political vang non ta laso interest enji, laso benefit pensi netum politics party pe la kamatha abang chokche. Athema lahai ke itum party dhorom song ajat si punang ne. Kaheno ahormu logote kaheno abang itum otvet thek nangji. Hala si nelitum pudamji. Lasi nanglitum channel along pini pulo, kadokave rat aphan ta choningrilo, nelitum aphan jongsi nanglitum kacherapji aphrang dolang, kachinghonji aphrang dolang, klem rapet nangji aphan aphrang dolang pulote, kadokave Karbi Anglong arat aphan ta nelitum ahin pen choningrilo. Laso video photo langno abangke komane aphan alam ko arjuje ra, itum ove kimi atum aphan matha ra, lapen an abangke labangke ka-viral abang ington pon nang. Lapen kethe keding atum, sakori keklem pen chelo contract business, arleng kethe leader toktok atum aphan neli pulo, nelitum along ta record kave kali, a record nanglepik, nanglitum kachomatha ave atum ta, non labangso video, non laso asai langno, anong dunno pen nanglitum sitame kamatha chelar ponnon. Kamatha chelar ponnon, choklem bom atum sitame ingtonnon. Nanglitum kachoklem non labangso video ka-viral, laso video ko kachepass pupu pupu atum ta nanglitum a-leadership ta kemesa atum kali. Neli putun ke. Chejongji pute itum chejong hai dopiklo, sitame itum non kachejong apor kali. Kachejong apor kali, so-arlo amen pen itum aphan ke nangpathuri. Pini arni so-arlo alam kelok si ajat along kapathuri. Politics ahin non, business ahin non, ajat ahin non ta so-arlo aphan si itum aphan kaita nangpathuri. Lasi laso abang tonnon. Pirthe along so-arlo ta le do nangji, sopinso ta le do nangji kali. So-arlo ta do nangji, sopinso ta do nangji. Ta mesen mesen do nangji, choklem chodam abang iri ke alam ipi, kamatha thek ajat abang iphu tarlok nangpi, kaheno tovar pen itum do nangnelo. Kimi ajat sasak tu bera khei longri, inglong khei apotsi itum do pame nang, choklem chodam le do nang. Lahai sai langno abang itum along pado nangne. Ta pini penap ke ove kimi atum ke, ove kimi atum khei no khei dopiklo, lapen so-arlo atum non son kachongdat amen pen damjui. Kachongdat amen pen dampo, hadak chidamlo, kachongdat amen dampo, komane lane chore pok ta dopik. Halahai pen ma kosong le itum chepajok ni hala kata itum kenangsot. Lasi pini arni MLA sir, alangli kachoklem abang ke la chokche pilo, neli rui rere lo, kechokche ra si theklong mati. Laso kechokche apot ke alangliphan abang ke lake saja pinangpo labang. Laso saja pi ke lake itum public ke already pilo. Non ke alangphan online pilo, law and order cholo, ain pen cholo. Laso ain pen abang ke lake itum pressure pinangpo. Di. Alangliphan MLA apu pen suntuk nai ta itum rat demand re chot. Hadak procedure do nanglang. Lahai pado-i aphan pute itum pressure pinangpo. Halalo. Lapen la video pa-viral pen do chokche lang pute kasan sai adim do. Lasi halaso video viral re la kosi itum kachingsai itum a-court do, court, customary court do. Rong asar do, halatum chingsai bonai bono. Tame latum tame thang ajakong chetini bu amat, tame thang ajakong amat pavir-det amat. Public aphan social media viral bidal ma methang ajakong ma kam bidal. Halahai lo si methang ajakong di sini nai ko adim kalai. Ta itum methang ajakong di July sekhe pasi non abang ke. Methang ko chiphong iram sai. Halahai lo si neli choningrilo. Labangso channel pen, labangso alam ke abang ke. Itum keklem nangji angdeng do pote klem ponthu nang, sitame viral abang ke itum ington nang. Lapen keklem nangji adim konat ma kele nangji abang ke non abang itum arloso aphan long nangji, laso arloso aphan itum ta ma ribomlo, kadokave ta ri lapen nang. Lason arloso atum aphan itum pavir nangji. Apinso aphan pavir chot kali, arloso aphan ta itum pavir vek nangji, lason atum aphan anke. Te lason ageng dopiklo. Laino yat kali dopik. Lasi lahai atum aphan ri kalim nangji. Alam ke la. Lasi ke putu koji ason avelo, kadokave ta rat ta chini phrong lo po, nelitum hoi comment pen abang ke lalo. Lasi kadokave aphan tame, Karbi Anglong arat aphan tame nelitum aphan keder kachonghong nang podiya non. Sa pini apor abang nanglitum pen nelitum alamthe ke lahai lo. Lasi kangsai abang ke nelitum methang un-an nelitum klem pon bera atek pen nelitum abang ke ingsai ponpo, aron adang pen, pen apor abang ke inghong nangpo, pen apor abang ke kadokave rat ta chiniji. Kopi koson pon abang ke lake rat ta chini nanglitum chonghong. Hala pen. Nazara petrol pump ahin pen isi birta kimi rat aphan kapajirpo. Nijang Karbi Anglong keparlo Kopili constituency arlo Kheroni Tharve Hidi Nazara petrol pump ahin pen isi birta kimi rat aphan kapajirpo. Chiti achiklo niphai 16 ningkan 2025 arni Kheroni Tharve Hidi along kedo Rupta Service Nazara petrol pump ahin pen kadokave arat atum aphan isi birta kimi kapajirpo. Nanglitum jongsi labangso a petrol pump along 300 pen bike, scooty, auto rickshaw atum jongsi jangthu thailote isi coupon longponji. Lapen 600 an four wheelers atum jongsi jangthu thailote isi coupon longponji. Lapen ke 1000 an bus, truck atum jongsi jangthu thaidamlo pulotangte isi coupon longponji. Lapen kopai kachelang avarsai longponji. Labangso a coupon along nong-e kapanongpon do. Kadokave nong-e throk mate six prize an doji. First prize LED TV, second prize fridge, third washing machine, four water purifier, fifth air filter, six consolation prize earphone an panongpo. Lasi rat atum bangso anong-e chepalongdunji aphan prapjin pen Nazar petrol pump Kheroni Tharve Hidi along jangthu kethaiponji aphan manager ahin pen birta pangdakpon. Last date ke 31st December 2025 lapen angthek mate result ke Arkoi achiklo mate 1st January 2026 si paklangponji pusi birta nangpale. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. हम लोग का नैरा कंपनी से आया है, रुप्ता service station का जो ये ऑफर आया है आज से लॉन्च करने के लिए, और लास्ट है हमारा आपका 31 दिसंबर। जो है two wheeler, three wheeler में 300 रुपीज़ तेल भराने से आपका है एक कूपन मिलेगा, और आपका 600 फोर व्हीलर के लिए है, और बस ट्रक के 1000 भराने से कूपन है। जो कूपन आपका बॉक्स में है, बॉक्स में डाला जाएगा, और 31 दिसंबर लास्ट को, 31 दिसंबर को लॉन्च लास्ट है, ये 1 जनवरी को फर्स्ट खेला इसका ओपनिंग हो जाएगा। और क्या क्या है वो? और फर्स्ट प्राइज आपका एलईडी टीवी है, second prize fridge है, third prize washing machine, fourth prize आपका वाटर पंचर है, और five prize air fryer है, और सिक्स प्राइज जो है आपका ईयरफोन है, हेडफोन है। और 31 तारीख को खत्म। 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 और 1 तारीख को आपको खिलाएगा। 31 तारीख को शुरू। সেইকাৰণে এডভাৰটাইজ কৰিলোঁ, অ'টোবিলাকক মাৰিছোঁ, ৰাইজক কৈছোঁ যে আমাৰ ওচৰত যিমান মানুহ আছে, আমাৰ নাইৰা যোনটো পেট্ৰল পাম্প আছে আমপাথাৰ, তাত আহি চাওক, আপুনি তেল ভৰাব পাৰিব, কুপন পাব পাৰিব আৰু। Karlitang Sabina Ingtipi aphan justice longle angko L&T company khuli bor-idet. Lasonsi kedamtang Paipai achiklo niphai 13 ningkan 2025 arni kangsam porphai phora achitim apor malom bangpho ot langno atum ilitum aingjir Karlitang Sabina Ingtipi aphan cholangremdet pen apran armudetlo. Lapen puthot arni labangpho adai kedo ot langno atum aphan raikom asaikhi atum ingnang ponlonglo. Lapen rat thurpaksi chesong pilo justice kelongji aphan. Labangso arni L&T company along akehai Suryakhan Agashe pu abangphu chechakdunlo. Nanglitum justice longle tike company ke nangtum alongsi dolo. Company ke ingkir klakpo pu lamchak chechakdun. Bonta non apor rat lapen victim family aphan langplotsi company khuli bor-idet pusi kesung kephovek ahemtun atum nangpachinidun. Lapen labangso company kangpuji aphan order kipipon abangphu lake LK Papa a president akehai Bidya Sing Ingti order pipon pusi kesung kephovek ahemtun atum pherangke athengno nangpachinidun. Tangte kesung kephovek ahemtun atum pherangke athengno nangkapachinidun alamthe le arjupon sinang. Mokoilum pen Kohelet Milik report, Karbi Anglong News Channel. Ladak ke just ke dak public pen kachesong ahut ke inut admin in charge lo L&T along, Agasi pine de amen lason. Labang ke pulo, जब तक justice नहीं मिलेगा, तब company बंद करके रहेगा pu laso alam si alangli pulo. Amatsi nelitum ta dei lahai alam pen pusi ardi pilo he, mane kamathalo neli si kelo. Dei, anke non abang company khuli thudet abang ke ning duk lalo. Nelitum ladak meeting along ta pulo. Haladak Guwahati dam alam pensi jasemet ke pulo. Amatsi company khuli nangji pu alam ke kali mati. Ke Women Forum Justice atum aphanta neli hanglo. Latum ta nangchetongdunlo. Anke company abang khuli nangpo. Kopisi company khuli interest ore. Lalo, jasemet ke. Karju kangtung abang ke lalo kopi apotsi dak association atum abang, affected atum abang, kopisi company khuli ka interest ore. Lalo. Lasi nelitum abang lalo, nelitum akemang lalo, nelitum a-demand. Neli pe aphan kapithivek abang ke la L&T company employees angse abang kota. Apotsi nelitum aphan ke non ke yo, non ni pini abang ke nelitum postmortem report ta chelong. Report postmortem report along pilo keklang ya? Laso ateng pulote ta ke isi rape and murder lo, labang confirm lo. Laso ateng pulo tangte alangtum ke isi dak compensation along kachetok lakh 10 nangpipo pu alam le he. Amatsi lakh 10 nangpipo pu ke nelitum ke chedengnedet pu athe mane ning ke-oi dokok, mane Karbi Anglong lapen dak Dima Hasao NC Hills Karbi atum kachesong, kaprek kaprek nangchesongdun. Ko-an ador kedo neli pe along. Nangchesongdun. Sitame non L&T abang ke lakh 10 pen nangpajutlet, nangpangsamri abang ke mo sitame dak kachesong arat atum tame nangtherakdundetji ba, ning oidetji. Nelitum sitame ning oi. Non ke lakh 10 thangta kali mati, la-an chekroidundet pulote kopulo mo kevang ilang abang ke mo nelitum ke lakh 10 ke thangta kali. Alam lo he. Apotsi nelitum hem isi abang ke chekroidun thekthedetlo labangso alam abang ke. Amatsi Sunday arni meeting along tame chek abang nangpipo pulo, nelitum chedengnedet. Itum chek nangchekroi thekthe la-an avet ke pu alam lo he. Apotsi la-an ador kedo neli pe aphan nangpithi pilo pensi la-an pensi nangklem thudet ba la company abang la-an pen nangpakroi hop pulo tangte itum ke isi kachesong ta isi chomdedet pu. Apotsi last discussion angbong pu-an decision enthulo EM sir Samsing Ingti nelitum adak, kene nelitum a-EM lo hadak, local. Company council along. Labang ta, alangli ta do, lapen chetong hai labangso dei, affected president, non SK dak, KSA district committee hai ta dolo ladak chetong laplo, Women Forum Justice ta chetongdun. Amatsi EM sir last pulo nangtum ke lapu chebohong sai chini sai nangnelo apot. Nipho apor nangpilo, nipho ke nangtum victim family lapen L&T Guwahati ponra latum aphan nangtum chekroi non, ning chingsamjin akam le nangtum kene chingki chingvai ra ponnon pusi. Hala nipho nangkechok abang aphi alam lo, ajo pen amat la chingkidet pen ajo pen amatsi company abang ke khuli non. Dei. Lalo, lasi puthot arni neli phone call lo, Akhilesh Pathak pulo L&T along in charge lo. Komatsi company khulilo ma sir, kam echeng lo ma. O kam echeng, komatsi nangtum aphan nangtoi pulo he. Komatsi nangtum aphan nangtoi. Dak local affected president atum lo pulo he yo. Are netum men nangpulongle ke sir pulo. Nangtum men pulongle ta nangtum halatum pen chingkidun pulo. Ke nelitum ta jem hoklo mane ardi avedetlo, ning oi lak. La local affected president amen pachini thak. Lake alangli kene Bidya Sing Ingti, ke alangli president lo. Lapen dak voice record tame theklong, itum la dok rat ta theklonglo, la Rahul Teron pen la Umrangso SDPO kachingki nangliphan, si nangli men si ano company kangpu ke lang si, nanglitum aphan lakh 30 lakh 40 kangkan nangpensi company kangpu detlo, ko-an ahoklo laso kita. Labangso alam ke la SDPO Manjit Kumar asidi la, hene ke laso voice lo hene ke arjulonglo. Labang ke ahok kali company khuli non marcel si pu ke, la ahok kali nelitum pu ke mati. Lapen isi abang ke lakh 30, lakh 30 pu ke nelitum ahoklo, government pen nangkipi an abang ke nelitum longji pu nelitum si chinilo. Bonta L&T ke lasi ke isi, alangtum ke company thedung. Alangtum employee. Alanglitum employees neli pai pen tame nangkapithi pilotlo, abar ret la. Ane ning kiduk do, ning duk dopik an, chethan nam pulo tangte, chetherak chinsu meme. Lapen apotsi nelitum aphan, lake pen nangpidet pen nangpangsamriji pu ke ning sam un-edetlo. Lalo. Lasi la voice record along ateng lakh phlikep lakh thomkep ke nanglitum chodeng longle lang. Lake L&T pen ke chodeng longle. Lake nang la non ladak si chotang ateng ta implement thangta avepin lang, seta implement avepin lang tame company abang ke khulidet lang. Lasi laso company khuli abang kopi apotsi interest oret ma, lapen kopi athe kedo si la-an company khuli dam oret ma, hala abang si neli abang ke ning ke-oi ning keduk abang dokoklo lapen kachini kangtung lahenlo. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman anparta Korkanthi Constituency MAC Raju Tisso alongle along keche aso atum longle ahemphu do pu chinilor penta beha bepar amen pen kedo bor-iji aphan kabor-i. Pirthe monit nangkechan kejar ahut longle phelang kacheraikom kenangsot. Methang Karbi akhei angbong ta longle kave ajok ingnam kaparu, ingnam raikom alongle keparlo ajo aja anta dothip tanglo. Bangso apor ahut non malom Karbi Anglong setame penang an keche kebe aso atum beha bepar amen pen Karbi Anglong arlo nangkelut aphi-ong nangbat-ong asonsi thekpon longlo. Bangso avarsai keme kacho-enji aphan ilitum Karbi akhei kilu kelom kedukdet arat pu mathasi tangka suri suri paklanglote longle setame Karbi Anglong ke longdamji pu avarsai keme cho-enpon asonthotsi patumi Chiti niphai 16 Nomati constituency keparlo Den Arong Lele chot atovar Krongphli ari Den Terang arong adunghet Karbi Anglong Autonomous Council Chairman anparta Korkanthi constituency MAC Raju Tisso alongle along setame longle ahemphu aphan parjujepin pen komatne banghini abangphusi bangso alongle along kepekpon pusi beha klembangphu Mohezudul Islam pen than pachinipo. Bangso asai angdeng kedengpon Karbi akhei angbong kaike akeduk akesung angbong along karjapdun kluk khei amoi arbo mate Karbi Lo Charli Asong KSA Ajai Rongchehon lapen ari sangho atum penpen damsi bangso adim along pen pini angbong cheterekpon nangji pusi sodak pen than pachinipo. Tangte beha amen pen kevang keche kebe aso lapen ilitum asong japo atum kaningje alamle arjupon sinang. Den Arong pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. কাম কৰোঁ, মানে ধৰক এইটো এতিয়া আমাৰ চেয়াৰমেন ছাৰৰ মাটি হয়, মানে একজনে কৈছিলে, মানে কিহৰ কাৰণে ধৰিছিলোঁ। আহিবলগীয়া হৈছে আমাৰ, আপোনালোক সংগঠনে? মানে মই সোধা নোসোধাকৈ ছাৰক মানে ইয়াতে বাঁহ পেলাই আছিলোঁ। আৰু কিবা থকা কিবা ঘৰ বনাইছিলোঁ। Without information দি কিনে আপোনালোকে ইয়াত মাটিটো দখল কৰিব নাই, বিচাৰিছে? দখল নহয়, মানে কাম কৰিবলৈ আৰু, মানে ভাড়া চিষ্টেম ৰাখিবলৈ আৰু, এইটো আৰু। কথাটো পতা নাই তেওঁলোকে? মানে কথা মানে, একজনক পাতিছিলোঁ, মানে ছাৰৰ লগত পতা নাই আৰু। ছাৰৰ লগত পতা নাই। সেইটো কাৰণে আপোনালোক আহিছে মোৰ একজন মানে কোন, কাৰ লগত কথা পাতিছে আপুনি? এই দুইজন আছে, নামটো কি নাম আছিলে মই, আচ্ছা, নামটো পিছত ক'ম। তাৰ মাটি বুলি কৈছে না? নাই, তাৰ মাটি কোৱা নাই, মানে ছাৰৰ লগত কথা পাতি, মানে আমাক মানে ভাড়া চিষ্টেমত দিব। ভাড়া চিষ্টেমত দিব আৰু মান্থলি চিষ্টেমত আৰু। পিছত আপোনালোকৰ ছাৰ আহিছে, মানে আপোনালোকে মোক বুজাই কৈছে আৰু মানে ইয়াত কৰিব নালাগে, ছাৰে মানা কৰিছে। সেইটো কাৰণে আপোনালোকৰ মই কথা মানি মই এইটো পূৰা দুইদিনমান লাগিব। বাঁহটো ধৰক আজি আৰু কালি শেষ হ'ব, ঘৰটো এতিয়া ভাঙি দিলোঁ। আৰু ইয়াতে মানে ছাৰৰ ইয়াত নকৰোঁ আৰু, মানে ছাৰৰ পাৰ্মিশ্যন নাই আৰু। আৰু মোৰো ভুল হৈছে আৰু, মানে মাজৰ মানুহৰ কথা শুনিব নালাগিছিল মোৰ। ভুল হৈ গ'ল এইটো। কি কৰিম আৰু, মই আৰু ছাৰো ডাঙৰ মানুহ, ছাৰৰ ওচৰত যাব পৰা নাই। সেইটো কাৰণে মোৰো ছাৰৰ ওচৰত মানে ভুল হৈ গ'ল আৰু, ছাৰৰ মাটিত নোসোধা নোপোচাকৈ মই বাঁহ পেলাই দিছোঁ। মানে ময়ো এনে এতিয়া কি কৰিম আৰু, মাজৰ মানুহে মোক অলপ হৈ গ'ল আৰু এইটো মিষ্টেক। এনেকুৱা ভুল আৰু মই আগন্তুক দিনত নকৰোঁ আৰু। আপোনাৰ নাম কি? আমাৰ নাম মুজাহিদুল ইছলাম। ক'ৰ পৰা আহিছে? ঘৰ ডবকা। মাজৰ মানুহটোৰ নামটো? এইটো নামটো পাহৰিছোঁ। নাম নাজানে? পাহৰিছোঁ, পিছত লাগিলে আমি কৈ দিম আৰু। নামটো লৈ। Nelitum KSA mate Karbi Lo Charli Asong lapen itum la jasemet pen pherangke atum pen ladak nangkehumri nangkok ke lahelo, dak Dokmoka pen Den Arong adak ladak isi chek bepar beha klembomlo ladak, non itum kevang nangkok alamthe abangke ladak abangke non abangke laso alongle ahemphu Labang ke itum Karbi lo mate itum council along chairman pusi itum chini ponlo, lasi alangli pen chingki kepin pensi pini ladak chek abeha bepar abang ke daksi stock bon mate hem kekim lapuson ta theklonglo. Amatsi netum KSA pen tame nangpachinilo, itum pherangke atum pen jokjai itum chingki chingvaisi pini ladak abang ke vangsi ahok lam chinisi ahok lam chini-et pen arjulong-et pen abang ke pini netum dak abang ahem tame pri ponlo, lapen dak kedo-an tame pini angbongsi dak abang ke chetrek pon lam nangpo pusi netum abang ke alanglitum aphan than ponlo. Si labangso beha bepar klem ke labang ke netum kachini ateng ke mate alangli nangchethan ateng ke lake itum Doboka pensi vangpo, Doboka ahem labang ke Mohijudul Islam pu lasonsi amonit amen lo. Si labang ke netum ahin pen tame lake chedondelo, lake longle kepekji pu abang ke KSA atum abang ke Karbi akhei aphansi karjaplo pusi jasemet pet longle phelang abangsi itum aphan aron re pen nangkedothipji pu abang ke netum ahin pen ta chedondunde, laso ajoinesi netum ta ning kipung pensi pini vanglo, vang pen abang ke dak ke pakhali aphansi netum abang ke pini pen abang ke apor abang ke mane kepakhali aphansi hukum pidetlo. Lasi alanglitum hem ta chipri bomlo. Si ladak abang ke dak hopta bak dolo pusi netum aphan arjulonglo. Lasi laso alongle along abang ke pini arni anta Karbi atum abang ke chikaisi midu ta longlelang lapen dak dono isto laso chek abeha bepar klemvoi puta ahemphu atum pen hukum ta pilongle. Lasi lahai hui pilongle pusi netum ahin tame labang ke alanglitum aphan cheklemvek atum aphan abang ke so dak pen pinremsi netum alangtum aphan abang ke dak pen masi arplung pinlo. Lasi non neli isi abang ke pu-ithu abang ke je itum non ason lason beha bepar amen pen Karbi atum tame jasemet pet itum abang ke itum aphan longle phelang abang ke pekpedetsi keme pusi neli ahin pen pachinipo. Kopima pulotangte itum dang jongsi longle bataisi peklo pulotangte abang ke itum jasemet pen Muslim akhei atum ke lake pijo pijo pen alanglitum list pu amen pen sitame dochet dochetpo, mo non aphi abang ke dohup titi lasonsi theklong. Itum Diphu along sitame theklonglo, Diphu Rongnihang along akung an sitame dak Muslim atum pini arni dopik hadak, Karbi atum alongle lata list pu amen pen chetokpo, pini halatum abang ke ahem kecheng abang edon hem chikimpo pen chehangchet chehangchetpo, pini abang ke dak ke suri suri, pharo pharo amonit si dokok ti. Lasi lason itum dak ta jasemet pet kachere me-ikji aphan abang ke itum beha bepar keklem amen pen tame itum dak lang charidun nangji pusi neli ahin pen pu-i. Je kalili kalanglang itum kaprek ma longle haihui abang pitap nangne, lalo pulotangte itum akhei tame kopilo mo non aphi sungsedet nangji aphan abang ke itum non pensi kachere me-ik do nang. Lasi netum ahin pen tame pini dak pherangke lapen itum song KSA song pen vangsi dak abang ke pini netum abang ke alangtum aphan ke tharle pilo, arplung pilo, labang itum isi Karbi atum ta ning karonglo, itum ning isivet do ajoinesi pini pherangke pen chenglo itum song do-an pen chenglo abangsi alangtum aphan dak abang itum abang arplung longlo. Lasi KSA pen choningri abang ke Karbi Anglong along atin do-an pen sitame, atok ano do-an sitame itum abang ke aphan longle kepek abang ke kheti amen pen o, beha bepar kepek amen pen o, labang ke itum pipedetsi akeme ma pusi neli ahin pen ke pulo. Lasi kaike tame laso apot abang ke itum cherok tok nangji, bataisi kepilote itum kachelong abang sungkrung asonsi mande, pini ta dak alangtum abang ke dam ingtungte pin asonsi theklong dak. Sitame itum abang ke pilo ningpung ningkang chepaklangsi alangtum aphan abang pilo ingsamjin abang ke padamlo. Si pini abang ke itum dak angton chelang pen dak abang ke damlo, non gari hum dolang la thapbomlo, la thaplo pulote dak abang ke totally si pini angbong ke khali lapo, hem ta non chipri laplo, laso tanglo putangte dak ke penap pen jongsi alangtum vanthudet dokoklo putangte labang ke itum la-an sose si alangtum aphan abang ke step abang ke angsong an tame itum dengpon nangkokpo. Lalo. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme.